Тунтикунхи хыпарсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫутҫанталӑк кӳнӗ инкеке сирес тесе мӗнпур служба ӗҫлет. Республикӑри хӑш-пӗр шкул вӑхӑтсӑр каникула кайнӑ. Лермонтов ячӗллӗ балта авалхи ташӑсене вӗренме май пулчӗ. Республикӑри 500 ытла ял ҫутӑсӑр тӑрса юлнӑ. Канмалли кунсенче ҫӗрӗшне электричествӑпа тивӗҫтернӗ. Ӗнертенпе республикӑра чрезвычайлӑ лару-тӑру пирки пӗлтернӗ. Оперативлӑ штаб тата чрезвычайлӑ лару-тӑру комиссийӗ талӑкӗпе ӗҫлет. Эрнекун республикӑри хӑш-пӗр районта пӑрлӑ ҫумӑр ҫунӑ. Ҫул ҫине те тӑкса ӗлкӗреймен йывӑҫсем пӑрпа витӗнсе ӳкме пуҫланӑ. Хӑш-пӗр ҫӗртре ҫутӑ пралукӗсем татӑлнӑ. Шӑматкун ҫанталӑк тата сивӗтнӗ, лару-тӑру тата йывӑрланнӑ. Ҫутӑ пралукӗсене чӑтса тӑраймасӑр юпасем пӗрин хыҫҫӑн тепри ӳкме пуҫланӑ. Оперативлӑ штаб лару-тӑрӑва шута илсе тӳрех мерӑсем йышӑннӑ. Чувашэнерго ҫӗре яхӑн ӗҫ бригади йӗркеленӗ. Вӑл шутра Саратов, Самар, Пенза, Оренбург, Чулхула, Мордови, Владимир облаҫӗнчен энергетиксем пулӑшма килнӗ. Электриксем талӑкӗпех ӗҫлеҫҫӗ, юпасем вырнаҫтараҫҫӗ. Пралукӗсемпе тепӗр хутчен усӑ курма май пур. Анчах малтанах вӗсене йывӑҫ мӑлатуксемпе пӑртан тасатмалла. Ҫак ӗҫе ялта пурӑнакансене те явӑҫтарнӑ. Ҫынсем пулӑшу кирлине пӗлсен хӑйсемех килеҫҫӗ кунта. Авӑннӑ йывӑҫ тураттисене касасси те тӗп ӗҫ халӗ. Вӗсем ӳксе ҫынсене сиен кӳме, ҫутӑ пралукӗсене татма пултараҫҫӗ. Анчах ҫак ӗҫе тума вышкӑсем кирлӗ. Ӗнер чрезвычайлӑ лару-тӑру комиссийӗнче район пуҫлӑхӗсем те ҫӳле хӑпартма пултаракан техника кирлине каларӗҫ. Мӗнпур предприяти, унсӑр пуҫне уйрӑм ҫынсен машинисене ӗҫе явӑҫтарнӑ. Хӑрамалла-тӑк-и кӗрсе ан кайӑр, тархасшӑн. Ачи-пӑчасам пур, мӑнуксам пур. Вӗсене кайран пӑхас пӗт, кам воспитать тӑвать? Хула начальникӗсем манса кайма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа эпӗ вӗсене каларӑм, сирӗнпе пӗрле тухса ӗҫлеччӗр. Социаллӑ объектсене дизель-генераторсем ҫыхӑнтарнӑ. Кун пек лару-тӑрура пурте пӗр-пӗрне ӑнланса пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗр ҫӗртре ҫутӑ парсанах дизель-генераторсене тепӗр ҫӗре куҫараҫҫӗ. Ял хуҫалӑх предприятийӗсене ӗне сунӑ вӑхӑта та вӗсене илсе пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Пурӗ ҫанталӑк синкерӗ 10 района тата Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкара шар кӑтартнӑ. Ҫутӑ ҫук ялсенче ачасемшӗн кӗтмен каникул пуҫланнӑ. Ҫапла майпа кӗркуннехи канӑва маларах куҫарнӑ. Ҫут ҫанталӑк ҫавӑн пек сиен кӳни пирки 40 шкул паянхи кун ҫутӑсӑр, ӑшӑсӑр. Унсӑр пуҫне 15 ача сачӗ, ача сачӗ ҫутӑсӑр, ӑшӑ ҫук. Ҫавӑнпа та эпир ачасене каникула янӑ паянхи куна. Вӗсем ман шутпа савӑнма кирлӗ, канаҫҫӗ. Анчах та ку каламасть, пӗлтермест ҫак шкулсене ӑшӑсӑр, ҫутӑсӑр хӑвармаллине. Ҫитес кунсенче ҫак ӗҫе татса памалла. Май килнӗ таран ӗҫсене хӑвӑртрах вӗҫлеме тӑрӑшӗҫ, анчах электричество пралукӗсене ҫыхӑнтарас ӗҫе кирек кама та явӑҫтарма ҫук. Кунта специалистсем ҫеҫ хутшӑнма пултараҫҫӗ. Оперативлӑ штаб халӑха лӑпкӑ пулнӑшӑн, йывӑрлӑхра ӑнланнӑшӑн тав тӑвать. Шупашкарти коммуналлӑ хуҫалӑх предприятийӗсем те канмалли кунсемсӗр ӗҫленӗ. Ятарлӑ органсемпе службӑсем ҫанталӑк кӳнӗ сиене пӗтерес тӗллевпе халӗ те талӑкӗпех вӑй хураҫҫӗ. Шупашкарта уйрӑмах Кӑнтӑр районӗнчи кил-хуҫалӑхсем шар курнӑ. Хула администрацийӗн пӗрлӗхлӗ диспетчер служби пӗлтернӗ тӑрӑх, юпа уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗ тӗлне харпӑрлӑхри 45 ҫурт электроэнергисӗр тӑрса юлнӑ. Унта пурӗ 130 ҫын пурӑнать. Халӑха кӗске вӑхӑтра ҫутӑпа тивӗҫтерме тӗллев лартнӑ. Унта халӗ ӗҫсем хӗрсе кайса пыраҫҫӗ. Хулари хӑш-пӗр урамра та ҫутӑ ҫук. Пурӗ пралуксем е юпасем сиенленнӗ лаптӑк 20 ҫухрӑмпа танлашать. Канмалли кунсенче 30 ҫухрӑмне юсама ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне ятарлӑ службӑсем 18 нумай хутлӑ тата харпӑрлӑхри 385 ҫуртра электричество ҫутипе тивӗҫтернӗ. Пӑрлӑ ҫумӑр тата йӗпе юр ҫунине пула электричество юписем те шар курнӑ. Вӗсенчен вунсаккӑрӑшне юсама тата улӑштарма тивнӗ. Хула урамӗсенчи хуҫӑлнӑ йывӑҫсене пуҫтарса тасатас ӗҫӗн 50 процентне пурнӑҫланӑ ӗнтӗ. Тӗп хулара пурӗ 63 бригада вӑй хурать. 143 техника тӗрлӗ ӗҫ пурнӑҫлать. Хулари ҫӳп-ҫап тӑкмалли вырӑна пысӑк тиевлӗ машина канмалли кунсенче 183 хутчен хутланӑ. Пӑрлӑ ҫумӑра пула троллейбуссен ӗҫӗ те йӗркерен тухнӑ. Эрнекун вӗсем пачах та ҫӳреме чарӑннӑ. Канмалли кунсенче лару-тӑрӑва йӗркене кӗртнӗ. Паян пурте графикпа килӗшӳллӗн ҫул ҫине тухнӑ. Хулари светофорсем те ӗҫлеҫҫӗ. Ҫынсен хушшинче аманнисем ҫук. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Чӑваш гидрометеоцентртан пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫывӑх кунсенче те 4-6 градус сивӗ пулӗ. Ку вӑтам кӑтартуран 7 градус сивӗрех. Ҫавна май электро тата ҫыхӑну линийӗсем татӑлас хӑрушлӑх пур. Ҫул-йӗр ҫинче лару-тӑру йывӑрланма пултарать. Республика Пуҫлӑхӗ правительство членӗсемпе ирттернӗ ларура ҫут ҫанталӑк кӳнӗ тӑкаксене шутламалли пирки каларӗ. Кун хыҫҫӑн министрсемпе ведомство ертӳҫисем кӑҫалхи экономикӑпа социаллӑ тытӑмри 9 уйӑхри кӑтартусене тишкерчӗҫ. Экономика министрӗ Владимир Аврелькин пӗлтернӗ тӑрӑх, промышленноҫ производстви 104 процентпа танлашнӑ. Вӑл шутра тирпейлекен промышленноҫра ӳсӗм 6, ял хуҫалӑхӗнче 5 процента яхӑн. Инвестици шайӗ пӗлтӗрхи пекех. Пурӗ 464 пин тӑваткал метр ҫурт-йӗр тунӑ. Ку иртнӗ ҫулти ҫак тапхӑрпа танлаштарсан 1% ытларах. Авӑн уйӑхӗ тӗлне инфляци 6%. Вӑтам ӗҫ укҫи 20 пин тенкӗ ытларах. Ӗҫсӗррисен йышӗ чакнӑ. Центрта 4 пине яхӑн ҫын шута илнӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫӗршыв политики хамӑр патра туса кӑларакан таварсене сутассине мала хунӑран Ҫӗмӗрле завочӗ саккассене 2 хут ӳстернӗ. Трактор завочӗн те ҫакӑн пек майсем пулӗҫ. Ҫанталӑк сивӗтнӗ май халӑх ӑшӑ тум ҫине куҫма васкать. Дизайнерсемпе модельерсем ӑшӑ та илемлӗ тир пальто тӑхӑнма чӗнеҫҫӗ. Чӗрчунсене хӳтӗлекенсем вара илемшӗн вӗлерме кирлӗ мар теҫҫӗ. Шӑматкун ҫӗршывра «Чӗрчунсем тум мар» акци иртрӗ. Чӑваш Енре ӑна Умка ыркӑмӑллӑх фончӗн ӗҫченӗсем йӗркелерӗҫ. Акцие хутшӑнакансем хӑйсен шухӑшне плакатсем ҫинче пӗлтернӗ. 21-мӗш ӗмӗрте ҫыннӑн ҫынах пулса юлмалла, тир чӗрчунсем ҫинчех пулмалла. Тӗп шухӑш ҫакнашкал пулчӗ. 19-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче Раҫҫейре сумлӑ керменсем вырӑнне хӑтлӑ та меллӗ ҫуртсем тума пуҫланӑ. Ӳнер тӗнчинче вара акварельлӗ тата кӑранташлӑ портретсем сарӑлнӑ. Вӑл вӑхӑтри хайлавсене паян ӳнер музейӗнче уҫӑлнӑ куравра курма май пур. Курава 48 ӗҫ тӑратнӑ. Вӗсене пурне те 150 ҫул каяллах ҫырнӑ. Ҫак акварельпе сӑрланӑ портретлӑ миниатюрӑсем тата графика ӗҫӗсем халиччен Мускаври Останкино кил-музейре упраннӑ. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗн наука ӗҫченӗ Елена Кузьминова пӗлтернӗ тӑрӑх, кашни картина хаклӑ тата хӑйне евӗрлӗ. Хут тата акварель сӑрӑсем питӗ черчен, вӗсем ҫутӑран тата нӳртен те шар кураҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫсем тӗттӗм пӳлӗмсенче упранаҫҫӗ. Курав залӗсене вӗсене сайра хутра ҫеҫ тата кӗске вӑхӑта кӑлараҫҫӗ. Курава йӗркелекенсем чи малтан ӳнер музейӗн залӗсенче сывлӑш нӳрӗкне тӗрӗсленӗ, температурӑна улӑштарнӑ тата ҫутӑ пайӑркисене ҫемҫетнӗ. Пӳлӗмри температура 18-тан пуҫласа 22 градус таран пулмалла, сывлӑш нӳрӗклӗхӗ 60 процентран ытла мар. Куравра картинӑсемпе ҫеҫ мар, 19-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче тунӑ ал ӗҫӗсемпе те паллашма пулать. Курав чӳк уйӑхӗн вӗҫӗчченех тӑсӑлать. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Юлия Важенина, Николай Яковлев. Авалхи ташӑ тӗсӗсем паян та илемлӗ курӑнаҫҫӗ ҫеҫ мар, вӗсем ҫамрӑксемшӗн интереслӗ те. Наци библиотекинче акӑ Михаил Лермонтов поэт ҫуралнӑранпа 200 ҫул ҫитнине халалласа бал иртрӗ. 19-мӗш ӗмӗрти ташӑсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те паллашрӗ. Падеграс, Испани, Вена, вырӑс вальсӗ. Паян ҫак хусканусем манӑҫма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Лермонтова халалланӑ ташӑ балӗнче вара вӗсене вӗренме те май пулчӗ. Авалхи халӑх ташшисен студинче вӗренекен ҫамрӑксемпе Лермонтовӑн пултарулӑхне савакансем илемлӗ кӗпесем тӑхӑнса 16-мӗш, 17-мӗш тата 19-мӗш ӗмӗрти саманана куракансене аса илтерчӗҫ. Ҫак интереслӗ каҫра Лермонтовӑн пурнӑҫӗпе пултарулӑхне аса илчӗҫ, сӑввисене те хитрен вуласа кӑтартрӗҫ. Поэтӑн йӑхӗ Шотландирен тухнӑран ҫак ҫӗршыври бал ташшисене те манмарӗҫ. Ташлама юратакансен хушшинче чунпа ялан ҫамрӑк Сидоровсен ҫемйи те пур. Эпир ҫавӑн пек питӗ юрататпӑр курмашкӑн. Пирӗн чунсем ҫавӑн пек. Эпир мӗн чунпа чӗрепе артистсем пек. А пирӗнтен пулмасть артист, конечно, эпир пулман артист, ӗҫленӗ урӑх ҫӗрте. А ну вот чун-чӗрепе ташӑ юрӑна эпир питӗ юрататпӑр. Ҫав таран. Вӑл пирӗн чӑн кану ҫам пек. Куракансене кунта канма, фото ӳкерме те питӗ меллӗ пулчӗ. Ҫакӑн пек ташӑ каҫӗсем кашни ҫул иртеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та авалхи халӑх ташшисене килӗштерекенсен яланах килсе курма та, ташлама та май пур. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Дарина Игнатьева, Андрей Шоклев. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе ыранччен сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Пирӗнпе пӗрле пулӑр Чӑваш Ен наци телевиденийӗн кӑларӑмӗсене пӑхӑр.